Les pneus hurlèrent contre l'asphalte craquelé de la route côtière. Et le camion bascula dans un crissement infernal, projetant des gerbes de poussière ocre dans l'air salin d'Andalousie. Salomé, les mains crispées sur le volant, sentit son cœur s'emballer comme un taureau en furie. Tandis que le monde se muait en un tourbillon de métal tordu et de cris étouffés. Non. Pas maintenant, murmura-t-elle, les lèvres tremblantes. Alors que l'ombre de Jade, sa bien-aimée, surgissait dans le rétroviseur brisé comme un fantôme accusateur. C'était il y a 5 minutes à peine. Les gendarmes, 2 silhouettes trapues en uniforme kaki sous le soleil implacable de Malaga, avaient arrêté le vieux Mercedes bâché au bord de la N340. Cette artère poussiéreuse qui serpente le long de la Costa del Sol. Salomé avait baissé sa vitre, essuyant d'un revers de main la sueur qui perlait sur son front hâlé. À 32 ans, elle était une énigme ambulante, corps athlétique forgé par des années à charger des caisses de vin et d'olives dans les camions de son père. Cheveux châtains coupés courts pour ne pas s'en mêler dans les engrenages. Et des yeux noisettes qui pétillaient d'une malice paysanne, héritée des gitans de Grenade. Mais sous cette rudesse, il y avait une douceur, une vulnérabilité qu'elle cachait comme un vin rare dans une cave oubliée. Permis. S'il vous plaît. Mademoiselle. Avait grogné l'un des agents. Un moustachu bedonnant nommé Ruiz. En jetant un œil suspicieux à la bête ronronnante. Salomé avait fouillé dans la boîte à gants. Ignorant le chaos de factures froissées et de photos jaunies dont une d'elles est Jade. Enlacée sur une plage de Tarifa. Riant aux éclats sous un ciel d'azur. Elle avait tendu le document. Un sourire en coin pour désamorcer la tension. L'autre agent, plus jeune, un blondinet aux joues roses nommé Lopez, avait sifflé doucement en examinant la photo. Trop jolie pour conduire ce monstre. Avait-il lâché? Un clin d'œil complice à son collègue. Ruiz avait ri. Un aboiement rauque qui résonna contre les falaises calcaires. Ouais. Avec un visage comme ça, tu devrais être en train de danser le flamenco à Séville. Pas de trimballer des caisses comme un homme. Salomé avait rougi. Mais pas de gêne d'une colère sourde. Contenue. Elle. La fille d'un transporteur ruiné par la crise de 2008. Qui avait repris l'affaire familiale à 20 ans pour éviter la faillite. Entendre ça la piquait comme une épine de cactus. Messieurs. Si vous aviez vu ce que je porte dans ce camion des rêves brisés et des cœurs en miettes, vous sauriez que la beauté n'a rien à voir avec les routes. Sa voix, rauque et chantante, portait l'accent andalou, chaud comme un feu de joie gitane. Les agents avaient haussé les épaules, restitué le permis d'un geste nonchalant. Circulez. Beauté. Et roule doucement. Lopez avait ajouté. Avec un sourire qui se voulait charmeur. Salomé avait enclenché la première. Le moteur grondant comme un amant jaloux. Et s'était éloigné dans un nuage de gazole. Le cœur battant. Trop joli. Si seulement il savait. Si seulement il savait que sous ce volant, elle transportait non seulement des olives de Ronda, mais aussi les fragments d'une vie qu'elle avait construite pierre par pierre avec Jade sa Jade. L'artiste bohème qui peignait les âmes sur toile. Et dont l'absence, depuis 3 jours, creusait en elle un vide plus vaste que la Sierra Nevada. 5 minutes. C'est tout ce qu'il avait fallu pour que le destin, ce vieux farceur espagnol, décide de renverser la table. La route montait en épinglette vers les collines de Marbella, où les villas des riches étrangers se dressaient comme des mirages blancs contre l'azur. Salomé, distraite par le souvenir de la voix de Jade, « Reviens-moi vite. Mi amor. J'ai une toile qui t'attend. Couverte de ton parfum.
n'avait pas vu le virage trop serré. Le camion, chargé à ras-bord de caisses fragiles, avait dérapé sur une flaque d'huile abandonnée par un touriste imprudent. Et maintenant, il gisait sur le flanc, comme un géant ivre, bloquant la chaussée étroite. Salomé sauta de la cabine, les genoux écorchés par le gravier, et inspecta les dégâts. Une caisse avait éclaté, répandant des olives noires luisantes sur l'asphalte, comme des perles d'obsidienne sous le soleil couchant. Pire, au milieu du désordre, une toile emballée avait glissé un cadeau pour Jade, peint par elle-même lors d'une nuit d'insomnie à Grenade, représentant 2 silhouettes enlacées sous un olivier centenaire. La toile était intacte, mais Salomé sentit les larmes monter, chaudes et salées, mélange de frustration et de peur. Comment expliquer ça à son père? Ce taureau bourru qui voyait en elle l'héritière indomptable? Et à Jade, qui comptait sur ses olives pour financer son prochain voyage à Paris? Ville des lumières et des amours interdites? Elle s'assit sur un rocher, alluma une cigarette une denille volée à un client français, et exhala une volute qui dansa vers la mer. Le sel de l'air lui piquait les yeux? Ou peut-être était-ce autre chose? 3 jours sans nouvelles de Jade. Leur dernière dispute? Dans la petite maison de Séville qu'elle partageait en secret? Avait été un ouragan, Jade? Avec ses 28 ans d'idéalisme parisien transplanté en Andalousie, accusant Salomé de se noyer dans le labeur, d'oublier leur rêve de s'enfuir ensemble vers la France, vers une vie libre des regards en coin des voisins catholiques. Tu conduis ce camion comme si c'était ta prison. Salomé. Et moi? Je suis ta gardienne? Avait crié Jade. Ses yeux verts, ses émeraudes andalouses héritées d'une mer basque, lançant des éclairs. Salomé avait répliqué. Blessé, et toi? Avec tes pinceaux et tes expositions ratées? Tu crois que c'est facile de tout porter? Ce camion, c'est notre pain, notre liberté. Les mots avaient fusé comme des flèches. Et Jade avait claqué la porte, emportant son chevalet et son cœur en lambeaux. Depuis, le silence radio, pas un texto, pas un appel. Salomé avait roulé sans relâche, de Finca en marché, espérant que le ronron du moteur apaiserait le vide. Un bruit de moteur l'attira de sa torpeur. Une voiture de location? Une Fiat rouge vif typique des touristes? S'arrêta en crissant. La portière s'ouvrit, et une silhouette élancée en émergea, robe blanche flottant au vent comme une voile. Jade. Sa Jade, avec ses cheveux noirs ondulés cascadant sur des épaules fines, sa peau olive constellée de taches de rousseur dues aux soleils espagnols, et ce sac en toile rempli de tubes de peinture qui cliquetaient comme des promesses brisées. Salomé. Mon Dieu. Qu'est-ce qui s'est passé? La voix de Jade trancha l'air. Un mélange d'accent français chantant et d'urgence andalouse. Elle courut vers elle, trébuchant sur les olives éparpillées, et s'agenouilla, prenant le visage de Salomé entre ses mains tremblantes. À 28 ans, Jade était une tempête en miniature, corps svelte d'artiste, nourrie de croquis volés et de nuits blanches, yeux verts qui voyaient au-delà des apparences, et une cicatrice fine sur la lèvre inférieure. Souvenir d'une chute à vélo lors de leur premier rendez-vous à Ronda. Salomé, abasourdie, écrasa sa cigarette sous son talon. Comment? Tu es là? Balbutia-t-elle, la voix rauque d'émotion. Jade rit. Un son cristallin teinté de larmes. J'ai loué cette voiture à Malaga. Je roulais vers Séville pour te supplier de revenir. Et j'ai vu le camion de loin. J'ai cru mourir. Elle l'embrassa alors,
Un baiser fiévreux, salé de sueur et de sel marin, qui effaça les 5 minutes d'enfer en un battement de cœur. Les olives roulaient sous leurs pieds, indifférentes, tandis que le soleil plongeait vers l'horizon, peignant le ciel en rouge sang. Mais ce n'était que le début. Car dans l'ombre du camion renversé, un secret attendait d'éclater, un secret qui transformerait leur amour en un drame aux accents de tragédie espagnole, tissé de jalousie, de trahison et de passion françaises importées. La nuit tomba comme un rideau de velours noir sur les collines, parsemé d'étoiles qui scintillaient comme les yeux des amants perdus. Salomé et Jade s'étaient assises sur le capot du camion, encore tiède, partageant une bouteille de manzanilla volée à la cargaison, ce vin sec de San Lucar qui goûtait la mer et les regrets. La Fiat de Jade ronronnait doucement au loin, phares éteints, comme un complice discret. Autour d'elle, la route était déserte, les touristes préféraient les plages bondées de Marbella aux virages traîtres de la Sierra. Raconte-moi tout, murmura Jade, sa tête nichée contre l'épaule musclée de Salomé. Son parfum, un mélange de lavande provençale et de peinture à l'huile, enveloppait Salomé comme une écharpe chaude en plein hiver andalou. Ces 3 jours. J'ai cru que notre histoire s'effritait comme une fresque ancienne. Salomé soupira, passant une main dans les cheveux de Jade, soyeux comme la crinière d'une jument sauvage. Moi aussi. J'ai roulé jusqu'à Cadix, jusqu'à Tarifa, cherchant le vent qui t'emporte toujours. Et ce matin, à l'aube, j'ai trouvé cette toile dans un marché aux puces de rondins, un olivier tordu. Comme nous. Et j'ai pensé, c'est pour elle. Pour lui rappeler que nos racines s'entrelacent. Même dans la tempête. Elle désigna la toile miraculeusement intacte, posée contre une roue. Jade se redressa, les yeux brillants. Tu l'as acheté pour moi? Elle se leva d'un bond, agile comme une danseuse de flamenco, et déplia le tissu. La peinture, signée d'un anonyme du XIXe siècle, capturait l'essence brute de l'Andalousie, branches noueuses contre un ciel d'orage, feuilles argentées tremblant dans le vent. C'est magnifique. Comme toi. Leur rire se mêla au chant des grillons. Un moment suspendu où le monde semblait plier l'échine devant leur amour. Mais Salomé, pragmatique comme toujours, secoua la tête. Il faut appeler un dépanneur. Et mon père? Il va me tuer. Cette cargaison est pour un client à Gibraltar des Olives pour un restaurant français. Ironie du sort. Jade fronça les sourcils. Son esprit vif d'artiste déjà en train de tisser des solutions. Et si on réparait ça ensemble? Moi. Je sais peindre, toi. Tu sais tout réparer. On transforme l'accident en œuvre d'art. Imagine, un camion olivier. Avec des branches peintes sur la bâche. Ça pourrait même faire une expo. Salomé éclata de rire. Un son profond, guttural, qui fit vibrer la poitrine de Jade. Toi et tes idées folles. Ma Parisienne égarée en terre espagnole. Mais pourquoi pas? Elles s'embrassèrent à nouveau. Plus lentement cette fois. Langue dansant comme dans une zarzuela passionnée. Mains explorant les courbes familières, la cambrure des reins de Jade. La force des cuisses de Salomé. Pourtant, sous cette idylle renaissante, des ombres planaient. Jade n'avait pas tout dit. Ces 3 jours d'absence n'étaient pas seulement dus à la dispute. À Séville, dans l'atelier qu'elle louait en sous-sol d'un palais mort, un homme avait frappé à la porte, Raphaël, son ex-amant d'étudiant à l'école des Beaux-Arts de Paris, un sculpteur charismatique aux mains calleuses et au sourire carnassier. Il était venu, par hasard, disait-il,
pour une expo locale. Mais ses yeux sombres avaient fouillé l'âme de Jade comme un ciseau dans l'argile. Tu as changé. Ma chérie. Cette Salomé. Elle t'étouffe avec ses camions et ses olives. Reviens à Paris. Avec moi. On sculpte la vie. Pas on la transporte. Jade avait résisté. Mais les mots avaient germé comme du chien-dent. Raphaël. Avec son accent parisien pur jus et ses promesses de galerie cotée, représentait le monde qu'elle avait fui pour Salomé, un monde de lumières artificielles, où l'amour était une pause, pas une racine. Pourtant, la tentation l'avait rongée, et c'est pour ça qu'elle avait fui vers Malaga, louant la Fiat dans un accès de panique, cherchant Salomé pour exorciser le démon. Maintenant, blottie contre elle, Jade se promit le silence. Pas de poison dans ce vin précieux. Mais le destin, ce torero impitoyable, avait d'autres passes en tête. Le lendemain matin, alors que le soleil se levait en une explosion d'or sur la Méditerranée, un camion de dépannage arriva enfin, piloté par un vieux loup de mer nommé Paco, qui jura comme un charretier en voyant le carnage. Madre mia! Qu'est-ce que t'as fait? Nina? C'est pas un rallye ici. Salomé, aidée de Jade, chargea les caisses intactes dans la Fiat et le fourgon de Paco, tandis que la toile trônait sur le siège passager comme un talisman. Elles roulèrent ensemble vers Séville, la radio diffusant du Camarón de la Isla, voix rauque de flamenco qui parlait d'amour déchiré et de guérison impossible. Jade, aux commandes de la Fiat surchargée, jetait des regards tendres à Salomé, qui somnolait, la tête contre la vitre. « Je t'aime. Tu sais, » murmura-t-elle à mi-voix, comme pour conjurer les fantômes. Mais à mi-chemin, près des Sijas, la ville aux tours blanches, le téléphone de Jade vibra. Un message de Raphaël: « Je pars ce soir. Dernière chance. Jade. Paris t'attend. » Et moi. Son cœur se serra. Un étau invisible. Elle effaça le texto. Mais les mots s'incrustèrent, comme une écharde sous la peau. De retour à Séville, dans leur maison cachée derrière les remparts de Triana, un barrio gitane où les guitares pleurent la nuit, elles déchargèrent les olives dans la cour ombragée d'orangers. Le père de Salomé, don Manuel, un colosse à la moustache poivre et sel, les accueillit d'un grognement. « T'as failli tout perdre, fille. » Mais qui est cette artiste? Elle sent le parfum français. Salomé rougit, serrant la main de Jade. Papa, c'est Jade. Ma partenaire. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Et don Manuel, après un silence lourd, hocha la tête. Tant qu'elle te rend heureuse, Nina. La vie est trop courte pour les mensonges. Ce soir-là, sous les étoiles filantes d'où elles firent l'amour sur le toit terrasse. Corps entrelacés dans la chaleur moite, sueur perlant comme des rosées interdites. Jade, chevauchant Salomé avec une ferveur presque désespérée, murmurait des promesses en français: « Je ne te quitterai jamais. Mon amour. Jamais. » Salomé, arquée sous elle, répondait en andalou chantant: « Er mi sol, mi luna, mi todo. » Mais le lendemain apporta la tempête. Raphaël, plus tenace qu'un taureau de Murat, apparut à l'atelier de Jade, toquant avec insistance. Elle l'avait fui. Mais il l'attendait. Bouquet de roses noires à la main, symbole de passion fatale.
Straight out of a Zola novel. Jade. Écoute-moi. J'ai vu tes toiles récentes. Elle crie de douleur. Cette Salomé. Elle te vole ta lumière. Viens avec moi à Paris. J'ai un contact chez Gagosian. Jade trembla. Le cœur déchiré entre la flamme stable de Salomé et l'incendie ravageur de son passé. Non. Raphaël. C'est fini. J'ai choisi l'Espagne. J'ai choisi elle. Il ricana. Cruel. Choisi. Tu fuis. Comme toujours. Et si je lui disais? Si je lui montrais ces messages que tu m'as envoyés il y a 2 ans? Quand tu pleurais dans mes bras? La menace plana. Et Jade? Paniquée. Céda un peu, un café. Une conversation. Mais Raphaël, rusé, glissa une enveloppe, un billet d'avion pour Paris, avec une note, pour ton expo solo. Elle mérite mieux que des olives. Le soir, de retour à la maison, Jade mentit à Salomé, cachant l'enveloppe sous son matelas. Le mensonge, petit comme une graine, germa en silence. Les semaines suivantes furent un tourbillon de tendresse et de tension. Salomé, ignorant tout, redoubla d'efforts, elle répara le camion, peignit avec Jade des motifs floraux sur la bâche des coquelicots rouges comme des cœurs saignants. Et ensemble, elles rêvèrent d'un futur, une galerie à Séville, des voyages en France, une vie où l'amour n'aurait plus à se cacher derrière des portes closes. Mais la trahison couvait. Raphaël, refusant l'oubli, envoya une photo à Salomé, un selfie volé de Jade et lui, riant dans un café sévillan. Anonyme, mais clair comme le jour. Salomé, la découvrant sur son téléphone lors d'une livraison à Cordoue, sentit son monde s'effondrer. Le camion swerva presque. Olive noire roulant à nouveau. Écho cruel. Elle confronta Jade ce soir-là. La photo tremblant dans sa main calleuse. C'est qui? Ça. Dis-moi que c'est un mensonge. Jade. Pâle comme un linceul. Avoua tout, les messages. La tentation. L'enveloppe cachée. Je n'ai pas cédé. Salomé. C'est mon passé qui frappe à la porte. Mais toi. Toi et mon présent. Mon futur. La dispute fut un cataclysme, cris qui résonnèrent dans les ruelles de Triana. Larmes comme des pluies torrentielles d'automne andalou. Salomé, blessée au vif, hurla, trop jolie pour ce camion? Peut-être que je suis trop rustre pour ton monde de pinceaux et de Paris. Va-t'en. Si c'est ça ton amour. Jade s'effondra. Genoux à terre. Non. S'il te plaît. Laisse-moi réparer ça. Mais Salomé, le cœur en cendres, partit dans la nuit, reprenant le volant du camion réparé, roulant vers l'inconnu, peut-être Gibraltar, peut-être plus loin. Jade erra dans Séville comme un fantôme. Ses pas la menant aux arènes de la Maestranza, où les ombres des toreros passés semblaient murmurer des leçons de bravoure. La ville, avec ses patios fleuris et ses fontaines chantantes, qui avaient toujours été leur refuge, se muait en labyrinthe de souvenirs poignants. Elles revoyaient leur premier baiser, sous les arches du Alcazar, où les roses du jardin royal avaient rougi sous la lune, leur nuit d'amour après une feria, ivre de sangria et de désirs nouveaux, dans une chambre d'auberge aux murs tapissés de carreaux azuléjaux. Chaque coin de rue criait Salomé, son rire franc, sa façon de nouer ses cheveux avec un foulard rouge, ses mains fortes qui caressaient avec une tendresse infinie. Le lendemain,
Jade prit une décision radicale. Imprégnée de ce fatalisme espagnol teinté de romantisme français qu'elle avait adopté. Elle déchira le billet d'avion. Le jeta dans le Guadalquivir depuis le pont de Triana. Regardant les eaux sombres l'engloutir comme un secret maudit. Puis, elle se rendit chez Raphaël, qui l'attendait dans son hôtel kitsch près de la cathédrale. Entouré de sculptures inachevées torses de marbre qui évoquaient des amours tronqués. Je viens te dire adieu. Pour de bon. Déclara-t-elle. Voix ferme malgré le tremblement intérieur. Raphaël. Torse nu. Un verre de Rioja à la main. La toisa avec ce mélange de désir et de mépris qui l'avait autrefois attiré. À 40 ans. Il était encore bel homme, cheveux grisonnants artistiquement ébouriffés. Corps svelte de coureur de fond. Yeux noirs comme l'encre de ses croquis. Adieu? Ou au revoir? Ma muse? Il s'approcha, effleurant son bras d'une main experte. Tu sais que Paris t'appelle. Et moi? Je t'appelle toujours. Salomé n'est qu'une parenthèse rustique. Jade recula. Le cœur cognant. Non. Salomé est ma phrase entière? Mon poème. Toi. Tu es une virgule oubliée. Elle tourna les talons. Mais pas sans laisser une toile, une esquisse rapide. Faite la nuit précédente. Représentant Raphaël en minotaure. Piégé dans son labyrinthe de vanité. Garde ça. Pour te rappeler que l'art guérit. Mais n'excuse pas la trahison. Dehors. La pluie s'était mise à tomber. Une averse d'automne précoce qui lavait les rues de leur poussière. Jade courut vers la gare de Santa Justa. Acheta un billet pour Grenade, la ville des Alhambras et des amours morts. Où Salomé avait grandi parmi les grottes du Sacremonte. Elle imaginait son amour là-bas. Peut-être chez ses parents gitans. Soignant ses blessures dans les chants de guitare et les danses solitaires. Pendant ce temps, Salomé roulait vers le sud. Le camion chargé de regrets plutôt que d'olives. La N340 s'étirait comme une veine ouverte le long de la côte. Passant devant des villages blanchis à la chaux, Estepona. Manilva. Jusqu'à la frontière de Gibraltar. Son téléphone vibrait sans cesse, appel de Don Manuel. Message de client furieux. Mais elle l'ignora. Préférant la radio qui diffusait du Rosalia. Voix moderne de la tradition flamenca. Chantant de cœurs brisés et de rédemption. À un arrêt essence près de l'Alnéa. Elle croisa un groupe de gitans itinérants. Leur caravane peinte de motifs floraux stationnés sous des eucalyptus. Une vieille femme. La Abuela Rosa. Aux yeux plissés par les ans et les secrets. S'approcha. Lisant dans ses lignes de main comme dans un livre ouvert. Nina. Ton cœur est un feu qui consume. Mais l'amour vrai est comme l'olivier, il ploie. Mais ne rompt pas. Va la chercher. Avant que le vent ne l'emporte. Salomé. Émue. Offrit une cigarette à la vieille. Et si elle m'a déjà remplacé? Si son monde est trop grand pour mon petit camion? Rosarie. Un croassement sage. Le monde est petit quand deux âmes s'y cognent. Roule. Mais avec le cœur ouvert. Inspiré. Salomé bifurqua vers l'intérieur des terres. Prenant la direction de Ronda, la ville perchée sur sa gorge abyssale. Où l'amour et la mort dansent un tango éternel. C'est là qu'elle s'était rencontrée. 2 ans plus tôt. Lors d'une feria improvisée. Jade. En visite pour peindre les ponts suspendus. Avait renversé son verre de Tinto sur la chemise de Salomé. Qui chargeait des caisses pour un marché local. Pardon. Je suis maladroite. Avait balbutié Jade. Essuyant la tache avec un mouchoir brodé. Salomé. Au lieu de s'emporter.
Avait souri, maladroite? Ou destinée? Laisse-moi t'offrir un verre pour effacer ça. Une nuit plus tard, sous les étoiles de la Sierra, elles s'étaient avouées leur désir, corps et âme mêlés dans l'herbe humide, ignorant les murmures du village. Maintenant, Rhonda se dressait devant elle. Ses falaises comme des juges silencieux. Salomé gara le camion près du Puente Nuevo, ce pont vertigineux qui enjambe le Tajo, et s'avança jusqu'au bord, le vent fouettant ses vêtements. En contrebas, la rivière Guadalvin grondait, un rappel que les eaux tumultueuses finissent par s'apaiser. Elle cria le nom de Jade dans le vide. Un hurlement primal qui se perdit dans le canyon. Mais au loin, une silhouette apparut sur le chemin escarpé. Jade, essoufflée, robe tachée de boue, sac de peintre battant contre sa hanche. Elle avait pris le train, puis marché des heures, guidée par un instinct d'artiste, par ce fil invisible qui lie les amants maudits. Salomé! Le cri de Jade trancha l'air, et elle courut, glissant sur les pierres, jusqu'à se jeter dans les bras de son amour. Elles s'effondrèrent ensemble, riant et pleurant, le monde réduit à ce précipice et à leur cœur battant. Pardonne-moi, murmura Jade, lèvres contre l'oreille de Salomé. J'ai failli tout gâcher pour un fantôme. Salomé, serrant plus fort, répondit, et moi? J'ai fui comme un lâche. Mais nous sommes plus fortes que ça. Ensemble. Elles restèrent là, enlacées, jusqu'au crépuscule, où le soleil peignit le canyon en teinte de passion rouge, or, violet. Ce soir-là, dans une posada modeste de Rhonda, elles se réconcilièrent pleinement, corps et âme fusionnant dans une danse lente, langoureuse, où chaque caresse effaçait une blessure. Jade peignit Salomé nue contre les draps froissés, capturant sa force vulnérable. Salomé, à son tour, murmura des poèmes gitans, mots d'amour tressés de guitare imaginaire. Pourtant, le conflit n'était pas clos. De retour à Séville, Don Manuel, sentant le vent tourner, convoqua Salomé dans la cour familiale. Fille, cède Jade. Elle apporte la joie, mais aussi les tempêtes. Et si elle te brise? Salomé, dos droit comme un olivier, répondit, papa. L'amour est une tempête. Mais c'est dans l'orage qu'on grandit. Les jours suivants virent une accalmie fragile. Jade organisa une petite expo dans son atelier, des toiles inspirées de leur histoire, camions stylisés fusionnant avec des pinceaux, olives devenant des cœurs battants. Salomé l'aida, chargeant les cadres dans le camion orné de leurs motifs communs. La vernissage attira une foule disparate, artistes français en exil, gitans curieux, même les agents Ruiz et Lopez, invités par un caprice du destin. Tiens! La conductrice trop jolie! S'exclama Lopez, un verre de Fino à la main. Et artiste? En plus? Salomé rit. Jade à son bras. La vie est un camion chargé de surprises. Mais au milieu de la soirée, Raphaël surgit. Silhouette sombre dans l'encadrement de la porte. Il avait vu l'annonce sur Instagram, et sa jalousie, aiguisée comme un couteau de Navaja, l'avait propulsé là. Félicitations, Jade. Mais est-ce vraiment ton style? Ou juste un compromis pour plaire à ta paysanne? Les mots tombèrent comme une cape rouge devant un taureau. Salomé blêmit. Jade se raidit. La salle se tut. Air chargé de tension. Jade avança.
Voix calme mais acérée, sors d'ici. Raphaël. Ton temps est révolu. Il ricana. Mais ses yeux trahissaient la défaite. Tu regretteras. Quand tes toiles moisiront en Andalousie. Il partit. Laissant un silence pesant. Salomé, tremblante de rage, serra la main de Jade. C'est fini. Ça. Jade hocha la tête. Larmes aux yeux. Fini. Pour toujours. L'hiver s'installa en Andalousie comme un manteau discret, tempéré par les embruns de l'Atlantique qui adoucissaient les nuits de Séville. Jade et Salomé, renforcés par l'épreuve, tissaient leur quotidien avec une urgence nouvelle, matin paresseux où Jade esquissait Salomé endormie. Après-midi passé à charger le camion pour des livraisons mixtes olives pour les marchés. Toile pour les galeries naissantes. Leur amour, jadis clandestin, s'affirmait en gestes publics, mains entrelacées sur les places ombragées. Baisers volés sous les arcades de la Giralda. Don Manuel, observant de loin, finit par capituler. Lors d'un dîner familial paella fumante et vin de Jerez coulant à flots, il leva son verre, à Jade, qui a ramené le sourire sur le visage de ma fille. Et à Salomé, qui nous rappelle que les racines peuvent s'étendre vers le nord. La table gitane applaudit. Guitare grattée en fond. Et Jade, ému, offrit au vieil homme un portrait, lui. Jeune taureau dans les arènes imaginaires de sa jeunesse. Pourtant, sous cette harmonie, des fissures subtiles apparaissaient. Jade, dont l'âme artistique aspirait à plus grand, reçut une lettre cachetée de Paris, une invitation formelle de la Galerie Macte pour une expo solo. Venez exposer vos visions andalouses, Mademoiselle Duval. La France attend votre feu. Signé. Un curateur renommé. Elle montra la lettre à Salomé, escomptant une joie partagée. Mais Salomé, lisant entre les lignes, sentit un froid l'envahir. Paris. Encore Paris. Et moi? Je reste avec mes olives? Jade, surprise, protesta, c'est une opportunité pour nous. Je rapporte l'argent. On voyage ensemble ensuite. Imagine, la tour Eiffel peinte avec des motifs de flamenco. Salomé secoua la tête. Voix basse, et si c'est une porte qui se ferme derrière toi? Raphaël avait raison, je suis ta paysanne. Et toi? Une étoile filante. La dispute couva. Sourde. Comme un feu sous la braise. Jade partit seule pour Paris, promettant un retour rapide 2 semaines maximum. Salomé l'accompagna à l'aéroport de Séville. Un baiser d'adieu chargé de non-dits. Sous un ciel gris de sirocco. À Paris, Jade se perdit dans le tourbillon. La ville des Lumières, avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés, la rattrapa comme une amante possessive. L'expo fut un triomphe, critique dans le monde louancé, fusion poétique d'Espagne et de France. D'amour charnel et d'abstraction lyrique. Des collectionneurs affluaient. Toast au champagne pétillait. Et Raphaël, bien sûr, rôdait au vernissage, murmurant, vois-tu? C'est ici ta place. Jade résista. Appelant Salomé chaque soir, appel entrecoupé par le décalage horaire et les doutes. Ça me manque. Ton accent. Tes mains sur le volant. Reviens vite. Suppliait Salomé. Voix craquelée par la solitude. Mais la tentation grandit. Une galeriste. Élise. Une femme élégante d'une 40aine d'années. Aux cheveux châtains relevés en chignon strict et aux yeux bleus perçants, proposa un contrat exclusif,
rester à Paris. Développer une série sur l'exil amoureux. Vous êtes une voix unique? Jade. Ne la gaspillez pas dans la poussière andalouse. Une nuit. Après un dîner arrosé de Bordeaux, Élise embrassa Jade dans l'ombre d'un atelier du Marais. Un baiser fugace, mais enivrant saveur de pouvoir et de liberté. Jade s'écarta, le cœur en déroute, et rentra à son hôtel, composant frénétiquement le numéro de Salomé. Mais au lieu d'avouer, elle mentit, tout va bien. Mis à mort. Bientôt à la maison. De retour en Espagne, Salomé luttait contre ses démons. L'entreprise familiale périclitait, un client majeur, touché par la crise, annula une commande massive d'olives. Don Manuel, affaibli par une bronchite chronique, murmura un soir, peut-être qu'il est temps de vendre? Fille. Et que tu suives ton cœur, où qu'il soit. Salomé, déchirée, roula vers Grenade, cherchant refuge dans les grottes du Sacremonte, où sa mère gitane lui avait appris les palmas et les secrets du tarot. Une diseuse de bonne aventure, cousine lointaine, tira les cartes, la tour, renversée, symbolisant une chute imminente, les amoureux, entrelacés mais menacés par l'épée. Choisis avec sagesse. Nina. L'amour sans sacrifice est un mirage. C'est alors que le coup de grâce arriva. Un paquet anonyme encore Raphaël. Sans doute, des photos de Jade et Élise. Enlacées à la sortie d'un vernissage. Rire complice capturé par un objectif malveillant. Salomé, les voyant sur son téléphone, sentit son monde s'écrouler à nouveau. Le camion, qu'elle conduisait vers Ronda pour une livraison désespérée, dérapa sur une route glissante de pluie, heurtant un talus dans un choc sourd. Miraculeusement, elle s'en sortit indemne, égratignure et bleue seulement. Mais le véhicule, ce fidèle compagnon, fut emporté par un ravin, explosant en une boule de feu orange contre les rochers. Salomé, hagarde, fut secourue par des bergers locaux et emmenée à l'hôpital de Ronda. Don Manuel accourut, suivi des gitans du barrio, formant une chaîne de prières et de chants. La nouvelle de l'accident parvint à Jade à Paris, via un appel paniqué de Don Manuel. Elle abandonna tout expo, contrat, illusion et prit le premier vol pour Malaga, cœur battant d'effroi. À l'hôpital, elle trouva Salomé dans une chambre blanche. Perfusion goûtant comme des larmes retenues. Visage pâle mais yeux vivants. Idiote, murmura Salomé. Faible sourire aux lèvres en voyant Jade. Tu aurais dû rester à Paris. Briller. Jade s'effondra au chevet, baisant ses mains bandées. Briller sans toi? C'est de l'ombre. J'ai tout avoué, le baiser, les doutes. Pardonne-moi. Une dernière fois. Salomé, après un silence, hocha la tête. Seulement si tu promets, plus de secrets. On reconstruit ensemble. Pas de camion. Peut-être une galerie avec des olives peintes. Les jours de convalescence furent un purgatoire doux. Jade veilla, lisant des poèmes de Lorca à voix haute, Verde que te quiero verde. Tandis que Don Manuel, en sourdine, organisait la vente partielle de l'entreprise pour financer un nouveau départ. Raphaël, apprenant la nouvelle, envoya une lettre d'excuse laconique, j'ai joué au torero. Mais l'amour n'est pas une arène. Adieu. Libérée, Jade organisa une expo itinérante, de Séville à Paris,
via Grenade et Ronda. L'Étoile racontait leur saga accident, trahison, rédemption. Avec au centre une œuvre monumentale, le camion en feu, mais renaissant en olivier flamboyant, symbole de résilience. Le vernissage à Séville fut une célébration, guitare flamenca, vin coulant, et au milieu, Jade et Salomé dansant un tango improvisé. Corps collé, âme fusionnée. La foule applaudit, ignorant les cicatrices, voyant seulement l'amour triomphant. Pourtant, la vie, cette tragédie en acte, réservait un dernier twist. Lors d'une escale parisienne, Élise approcha Jade. Non pour séduire, mais pour offrir un partenariat, une galerie hybride. Espagne-France. Gérée à distance. Vous avez inspiré Paris avec votre Andalousie. Laissez-moi vous aider à unir les deux. Jade accepta. Conditions claires, Salomé impliquée. Voyage partagé. De retour en Espagne, elles achetèrent une finca près de Ronda au livret perché. Atelier au rez-de-chaussée. Chambre avec vue sur le Tajo. Là, sous les étoiles, elles se marièrent en secret. Un prêtre progressiste bénissant leur union avec des mots de Lorca et de Verlaine. Des années passèrent, et leur amour, comme un vin de Jerez, s'affina. Jade exposa mondialement. Salomé devint mécène des artistes gitans, transformant les olives en œuvres éphémères, sculptures comestibles. Installations vivantes. Don Manuel, fier, mourut paisiblement, léguant sa moustache de sourire. Un soir d'été, sur la terrasse de la finca, Salomé leva un verre aux policiers qui m'ont sous-estimé. Et aux 5 minutes qui ont tout changé. Jade rit, l'embrassant. À nous, mis à mort. Trop jolie pour ce monde, mais parfaite l'une pour l'autre. Et sous le ciel andalou, parsemé d'étoiles françaises, leur histoire s'acheva non en bi, mais en un humanisme tendre, l'amour, forgé dans la trahison et le feu, fleurie éternelle. Racine et ailes entrelacées.